Amen. Uyabona uYona. Amen. Ebe preserved. Amen. Ebengafuni ngaloo nto kaThixo. Amen. Kodwa because e-preserved, wavele wasinda enqanaweni. Amen. Akafela ngaphakathi. Because iBhayibhile walandwa phi? Ezantsi enqanaweni elele. Amen. Wabe umkhobo ungena ngamanzi. Xa ulele enqanaweni ngezantsi, amanzi ungena kwawo, rhatla wena mntu phi? Amen. Ungezantsi. Amen. So ubusafe benqanawa xa ingena ngamanzi ukuba phaa phezulu. Amen. E-upstairs. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yena wayesezantsi enqanaweni etheni elele. Kodwa shukumisa uyona inqanawa uyatshona. Amen. Abelele no. Uyona. Amen. Amen. Nakaxa uYesu alele kodwa mawuvuse yena umkombe ungenwa ngamanzi etheni elele. Elexesha baselwandle etheni elele. Elexesha bamanzi angena etheni elele. Because you understand uba mna ndi-preserved. Amen. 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 Ili bambili kwakunabanye abantu phaya abangabafana sibabuze uba he Yesu abafundi bakho sizilile abazili namhlanje befuna yisabatha akho mntu wenzani bona bezinto babeke izandla abantu bayakwazi bathini ngabantu banjani kanabo. Amen. Wathi Yesu xa ndinabo mna ndile nto bona bayifunayo. Amen. Amen. Nami ndoba bangatya noba bangangatyi Amen. ba-preserved. Amen. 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 Balondoloziwe bakhuselekile. Hallelujah. Amen. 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 So uNoah waye-preserved ngoba unogumbi sifikile. Amen. Amen. Wenza inqanawa kule ndawo lwabe ulwandle se-Eastern Cape Amen. emaXhoseni. Amen. Amen. Kuba e-preserved amanzi kanogumbi avela zizela ngokwawo ayifukule inqanawa kaNoah. Amen. Ayihambisa yahamba indlela. Amen. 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 Ngoba uNoah wenzani? Waye-preserved Waye-preserved. nabantu abayi-7. Amen. Itsho mos ithi indawo nabantu abatheni abayi-7 ababenaye. Amen. Hallelujah. Amen. So abantu aba-preserved ayibingobantu baninzi. Hallelujah. Amen. Iba ngabantu abambalwa. Hallelujah. Amen. So ungoba newari uba siba ngaphi na. Hallelujah. As long as ni-preserved. Amen. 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 Ungabocinga uba icala eliwinayo leli labantu abaninzi. Amen. Amen. Ngoba omnye umfo sakhe sathi sihamba sobayi-two siye eRhawutini. Amen. Amen. Xa sifika phaya eRhawutini wathi yena uzongena kulaa cawe because ecaweni abantu abaninzi. Amen. Amen. So noba ininzi into ebangela uba abantu abaninzi bayongena khona. Amen. Amen. Hayi ndakhetha nje icawe enabantu bambalwa. Hallelujah. Amen. Ngoba icawe enabantu abaninzi awuyazi uba kutheni inabantu abaninzi. Amen. Icawe enabantu abambalwa awuyazi uba kutheni inabantu abambalwa. Amen. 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 So into mawuyenze thandazela uba mawube preserved noba ukweyiphi icawe. Hallelujah. Amen. Ngoba ngoba abanye abantu bayazithanda icawe ezinabantu abaninzi bengazi uba zenza njani okanye zenza ngantoni Amen. ukuze zibe njalo. Amen. Amen. Thandazela uba ube njani ube preserved kule cawe okuyo okanye le nkonzo okuyo okanye kule ngingqi okuyo okanye le ndawo ohlala kuyo ube njani ube preserved. Amen. Hallelujah. Amen. Yabona umntambo ukuze kushe le kushe le kushe kushe le ingathi ungenqaba enjani. Uba preserved. Amen. Hallelujah. Amen. Uthi waqonda uba ukutsha kwale inkonzo lakuyo akho mntu uzocinga uba icawe inkonzo i-preserved. Amen. Qonda makayigcine ingashi Amen. enziwa abantu bazobona uba inkonzo itheni i-preserved. Amen. Hallelujah. Amen. Umhlawumbi uba kwakutshe yona le bazobe kutshe zonke nezi zeliwe ezinye. Amen. Emveni koku bengathi abazina nabo abekho preserved. Amen. Ngendlela abazibayitheni ayikho preserved. Amen.